Hindi dapat pagbuyan sang kapulisan ang duwa ka sospek sa pagpanglutang patay sa San Jose National High School sa Tacloban City. Apisar pa nga mga minor de edad pa lamang ang mga ini. Ini ang ginpahayag ni Senador Kiko Pangilinan nga author sang Juvenile Justice Law. Suno kay Senador Pangilinan, dapat nga maimplementar sa maayo ang Republic Act No. 9344 o kunang Juvenile Justice Law sa sining kaso. Sa idalom sining nga layi kunang bata na kaedad sang 15 anyos panubo sa tion nga nahimo sining krimen, exempted ini sa criminal liability apang dapat nga ipaidalom sa intervention program. Sunod sa layi ang exemption sa criminal liability, wala naggalakip sang exemption sa civil liability. Ginatag manig Pangilinan nga dapat pasabto ng ginikanan sa mga suspect kung may baluan nga nagpabaya sila sa ilang katungdanan sa idalom sang layi. Sa mumang nga layi, may mandato ang Department of Social Welfare and Development nga maghatag sa nagkakaigo nga suporta sa mga biktima kag sa ilang pamilya tudtod nga makuha nila ang hustisya. Sa separado naman nga statement ni Senador Robin Padilla, nagpanawagan ini sa pagpasar sa iya ginaduso nga amendments sa Juvenile Justice Law. Ginatumod sini ang Senate Bill No. 372 kung saan ginaduso nga panubuon ang minimum age of criminal responsibility halin sa 15 panubo sa 10 anyos. Marami na akong ipinopost patungkol sa mga nangyayari sa ating kabataan. Merong ng rape, pinatay, merong nang hold up ng jeep. Ito, latest na naman. Kaya sana ang aking hingi na pabor sa aking mga kasama ditong senador, sana bigyan naman yun ng panahon at pagkakataon yung aking panukala. Ni-amend na natin yung juvenile na yan. Kasi talagang ang dami na nasa mukha na natin eh. At alam niyo hindi lang dito sa Pilipinas na merong ganyan na yung edad ibinababa. Dapat na natin gawin yan. Ngayon na. Anong edad dapat? 10. Dapat doon. Ang kabainsang pahayag ni Senador Robin Padilla.